Noj qab nyob zoo txog ib tsoom niam tsoom txiv, kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg uas hnov thiab tshua txhua leej txhua tus na. Hmo no los kuv kuj npaj npaj tau ib zaj dab neeg los yog ib qho xwm txheej hais txog yawg Nom Cheeb tua dab phim nyuj vais los yog tso nyuj ciab npom fas tua dab phim nyuj vais nyob rau sab tiaj ntoo qaub hav npooj npaiv ntawd coj los rau peb tau mloog laug lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no dua thiab. Yog li ntawd kuv thov yaum coj caw tag nrho kuv ib tsoom niam tsoom txiv, kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom saib tsoom mloog sawv daws ho rub lub siab ntuj ntev es ho los nrog kuv sib coj mloog zaj no thaum pib mus kom txog thaum xaus seb kuv ho yuav muab piav tau lom zem txaus ntshai thiab ho zoo mloog npaum li cas na tsoom mloog sawv daws. Zaj no los yeej yog kuv tau txais tuaj ntawm kuv ib tug txiv hlob uas yog nyob sab Naj Yab Lav Xaus ntawd, uas yog nyob puab rau sab ciam teb Nyab Laj ntawd, yog tus ces ncauj ces lus tuaj es kom kuv muab coj los tham no. Yog li ntawd kuv thov muab zaj no coj los tham sawv cev li yog kiag kuv ntiag tug, es kom thaum kuv muab tham tag lawm los nej ib tsoom mloog, mloog tag thiaj yuav muaj txoj kev nkag siab zoo na. Thaum ub uas peb khiav los nyob rau hauv lub niag zos tiaj npooj npais ntawd mas peb nyob tsis coob na, peb nyob thaj tsam li 14 15 qhov qhua ntawd xwb. Vim rau qhov hais tias peb los no mas peb uas tsis muaj pes tsawg xeem li, peb tsuas muaj li plaub tsib xeem ntawd xwb ne. Ib xeem no ces tsuas muaj txog ob yim peb yim ntawd xwb ntag. Vim rau qhov tias lub niag caij ntawd ces tab tom lub niag caij tsov caij rog ces peb mus nyob rau tej ces kaum dej kaum hav xwb ces peb mus ces yeej tsis nyob coob li na. Peb mus txog 14 15 yim ntawd ces yeej yog coob kawg kiag li lawm ntag. Ces peb uas hais li cov laus hais ntawd os, thaum ntawd mas ntshe tsis yog hais tias ua mus nyob es yuav yog muaj uas yoov tom lauj, yuav mob npawg yoov lauj no xwb os, tej zaum yeej yog muaj dab li cov laus hais thiab. Vim rau qhov hais tias lub niag caij ntawd ces lub niag caij tsov caij rog ces nyob tsis tau hauv zej hauv zos ces khiav rau ub rau no ces khiav mus nyob hav zoov lawm li ces mus txog no ces nyob no ntu puav, mus txog tod ces nyob tod ntu puav no xwb mas. Tej thaum uas peb mus nyob rau tej ces kaum dej kaum hav twg es zoo no ces kuj tsis luaj twg na. Ho yog tias peb mus nyob rau tej kev dej kaum hav twg uas tsis tshua zoo no ces ua cas cia li muaj uas cov me tub me nyuam uas mos liab na, uas cov uas nyuam qhuav yug tau hli puav lauj los yog mus rau xyoo puav ib ob xyoos ntawd ces nws pheej cia li diam hau kub taub hau ntawd nthav ces cia li tuag lawm li no na. Zoo li luag tej laus hais tias pheej muaj dab tom no na. Ces peb nyob tsis tau lauj, peb pheej khiav ub rau no lauj, peb los khiav uas luag ib yam hais os, peb khiav los khiav dab npaum ho peb los khiav khiav tsov rog npaum li na. Thaum lub niag caij nyoog tsam thawj ntawd ces cov coj noj coj haus coj peb khiav los txog lub uas hav ntawd ces ua cas lub vos hav ntawd cia li muaj npooj npaim ntau ntau na, npooj npaim coob coob tas zog ces tsis hais cov uas tsaws rau tej nplooj tej ntsis nroj tej mas tsis paub hais, yeej tsaws yeej tsis pom txog ib daim nplooj los yog uas ib lub ntsis nroj tsuag li ntag. Yeej tsaws coob npaum li ntawd, ho cov ya rau saum ntuj los yeej coob npaum li ntawd ntag. Ces peb tus uas coj noj coj haus uas coj peb pab pawg ntawd thiaj hais tias, ua no na, peb los nyob, peb khiav rau ub rau no ces kuj tsis muaj ib qhov chaw zoo nyob, ces peb los txog qhov no ces ua cas muaj tej tsiaj no coob npaum li no ces nyaj uas peb yuav nyob qhov no tau. Ces hais li no na, peb nyob no ntu puav seb ho zoo li cas, seb ho pom lub teb chaws no ho pom tej tus li cas. Yog ho tsis tej tus li cas no los peb khiav rau qhov twg los peb ho mam ho tham, peb mam ho xav dua. Ces thaum ntawd ces peb los nyob rau uas lub niag zej lub niag zos no na, peb los nyob rau lub niag hav no ces ib thaj tsam uas peb nyob no mas tseem yog hav zoov nuj txeeg ntsuab xwb xiab ho tej uas xyoob ntoo tej mas tseem loj na, tseem loj sib ntswj nrov qev xwb mas tsis paub hais. Cov uas loj uas luaj kam tham rov yav ces yeej tsis yog cov ntau xwb ntag. Ces peb los nyob rau lub zej lub zos no ua cas peb cia li tsis muaj mob li cas li lawm. Ces peb ho los nyob txwj nkaus ib xyoos ces tsis muaj tsov muaj rog, ho kab mob los tsis muaj li cas li lauj. Ces ua rau peb lub zos no cia li vam ntws tuaj. Ces tus twg los tus yeej xav hais tias tej zaum tom ntej no peb yuav nyob rau lub zej lub zos no mus, rau qhov hais tias peb yuav nyob mus ntxiv los yeej yuav tsis muaj mob lawm. Vim rau qhov hais tias peb los nyob ib xyoos no kuj tsis muaj li cas, yeej tsis muaj xwm dab tsi, kab mob los tsis muaj, tsov rog los tsis muaj, peb ua qoob ua loo los yeej zoo raws siab xav lawm. Mas thaum peb nyuam qhuav los nyob no mas, thaum ntawd mas tseem muaj tsiaj nruab nrag coob heev na. Tej qaib qus mus rau nraj yij lauv tsaws, mus rau uas npuab teb, kauv tej lauj, sai tej ntawd mas tseem tshuav coob na, nyob rau peb sab no uas lub caij nyoog thaum ntawd na. Mas peb ua teb, peb ua liaj ua teb ces peb tsuas yog ua ze ze zej ze zos xwb ntag. Thaum uas peb ua liaj ua teb tag ntawd lawm ces yog tias peb xav yos hav zoov ces peb mus kiag tom luag teb tej xwb ces peb yeej mus tua tau noj li lawm. Mas lub caij nyoog tshav thawj ntawd mas peb yos hav zoov ces peb yeej tsis deb li na. Tab sis thaum uas peb los nyob tau peb plaub xyoos ntawd ces peb muab yos yos muaj yos txaus lauj. Ces nyob rau hauv peb lub zej lub zos uas nyob ib thaj tsam puag ncig ze ntawd ces cia li tsis muaj tsiaj nruab nrag lauj, ces peb tsis pom qab mus yos noj. Vim rau qhov hais tias thaum ub uas thaum ntawd mas tsis muaj uas taj laj lauj, tsis muaj uas kiab khw li peb xab mais nim no na. Es koj yuav mus uas yuav tau uas koj nqhis nqaij ces koj mus yuav tom taj laj tau, koj nqhis zaub koj mus yuav taj laj tau no na. Ces yeej yog uas yus yam yuav noj yam twg ces yuav tsum yog yus cog nkaus xwb. Yus yuav yuav noj nqaij ces yuav tsum yog uas yug xwb, tsis yug ces yuav tsum mus nrhiav raws hav zoov hav tsuag xwb no na. Ces peb uas ua liaj ua teb los dav zus lauj, peb lub zos ntawd los vam zus lauj. Ho hais txog peb txoj kev tshav zoov tshav zuag ces peb mus deb zus deb zus li na. Ces tau ob peb xyoos tom qab no ces peb mus ze ces tsis muaj lawm na, muaj ces tsuas yog tshuav nas tus puav, tshuav xws li nas txheeb los nas hoob twm tus puav lawm xwb, ho cov tsiaj loj ces tsis tshua muaj lawm. Ces yog li ntawd ces yog hais tias peb yuav mus uas yos hav zoov es yuav mus tua tsiaj loj no ces peb yeej mus ib nyuag deb tsawv lawm na. Mas thaum ntawd peb nyuam qhuav los nyob tshiab tshiab li ib ob xyoos ntawd mas peb tsis paub hais tias ntawm peb nyob ntawd rau saud es rau saum ncov roob ntawd mus rau sab saud mus rau puag sab nraum ub mas yuav muaj ib lub tiaj ntoo qaub los yog hais tias yuav muaj ib lub tsag uas zeb tsag tsua puag saud, peb tsis tau paub li na. Tom qab no peb mam paub xwb. Mas nyob rau saud tau hau ciaj hu hais tias lub niag hav ntoo qaub no los kuj tsis paub hais tias yog vim li cas lawv cov laus ho hu li ntawd, tiam sis mas raws li kuv nkag siab thiab mas tej zaum yog cov niag pos uas cov niag pos qaub uas cov laus pheej muab coj los uas hau es muab coj los teev taum qaub ntawd na, coj los teev es taum paj ua tej daim tej daim ntawd na. Raws li kuv nkag siab mas yog li ntawd lawm ntag na. Ces lawv tsis paub txog hais tias nyob saud yuav muaj tsiaj phem los tsiaj zoo li lauj. Tiam sis lawv mus mas lawv tsuas yog mus txog rau uas sab tiaj ntoo qaub ntawd xwb, ces sab roob sab nraud uas muaj lub tsag zeb tsag tsua nraud mas lawv mus tsis tau txog li os. Ces lawv mus tsuas yog mus txog lub sab tiaj ntoo qaub ntawd xwb ces lub ntawd lub laj tiaj ntoo qaub ntawd mas yeej muaj tsiaj kawg kiag li na, tsiaj nruab nrag mas yeej muaj coob coob kawg kiag ces lawv mus ces yeej ib yam hais os, yeej tau nra xwb xwb li na. Ces lawv mus tsawg nplua tsawg nplua los yeej tau nra xwb. Ces nyob nyob ces muaj ib hnub na, hnub ntawd ces tseem muaj ob kwv tij. Ob kwv tij ntawd mas tus hlob mas hu ua Ntsuab Pov no, ho tus yau mas hu ua Vam Yeej no na. Mas nkawd ob kwv tij no mas tsis yog hnub nyoog tsawg tsawg lawm os, hnub nyoog yeej 30 tawm xyoo lawm ntag. Yeej yog tab tom yog cov uas lawv hais tias yog maum pha uas keeb tua tsiaj ntawd ntag nyob rau caij nyoog tam sim ntawd. Tab sis lub caij ntawd ces tab tom yog lub caij uas tab tom muab nplej lam tag ntawd ntag. lub caij uas muab nplej las tag ntawd, nplej tab tom pib nkoos kav ntawd ces muab nplej las tag lawm lauj. Ces tsis pom qab ua dab tsi lawm, tsis pom qab ua dab tsi ces nkawd ob kwv tij txawm tham tias, Ub, yog hais tias nyob no muab nplej las tag li no lawm ces nyob tos hlais nplej lawm xwb ces wb kuj mus yos hav zoov ua si rau pem saum roob ntoo qaub saud los pob, vim rau qhov tias ib thaj tsam ze no ces yeej uas tsis tshua muaj pes tsawg lawm. Yog tias nas xwb no mas tshuav tus puav thiab, tab sis mas tsiaj loj no ces tsis tshua tshuav lawm ces ua no wb npaj wb mus yos puag saud ib ob hmo wb mam ho los. Nkawd ob kwv tij txawm tham tham li ntawd tag ces uas yawg kwv hu ua Ntsuab Laj ntawd na, yawg txawm hais tias, Ub, hais mas hais li, tab sis mas zoo li kuv kuj uas npaj tsis tau txawm peem cov uas tshuaj phom ntawd li as. Yog li ntawd ces wb kuj npaj tshuaj phom hnub no ib hnub tag kis wb mam ho mus. Ces nkawd ob kwv tij ntawd npaj tshuaj phom tsuag tsuag hnub ntawd tiav log na. Tiav log ces tag kis sawv ntxov ces nkawd cuab tib ntxo mus ntag. Nkawd cuab tib ntxo tuaj ces nkawd tuaj ib tav su dua hnub qaij nrus na nkawd mam tuaj txog. Ces thaum ntawd ces nyob rau lub caij nyoog tsam thawj ntawd ces yog tuaj ib hnub hnub qaij nrus ces tsis yog ze ze lawm os, deb kawg kiag lawm na. Yeej yog hais tias zoo ib yam peb lub caij nyoog tam sim no los yog peb xab mais tam sim no ces yeej yog mus lawm plaub tsib xuab moos li ntawd ntag los mas. Ces nkawd mus txog saud ua cas tsis pom qab hais mas ntuj, tsiaj nruab nrag ces tsis pom qab hais li, coob li coob xwb ntag na. Vim rau qhov tias tej nplooj qhuav ces yeej nraj lauj, qaib qus lauj, yij lauj, ho huam tej lauj, yeej tsis pom qab hais li ntag. Raub tej uas nplooj qhuav ntawd ces yeej npaum nkaus rho kuab rhuab cheb xwb ntag, yeej du lub lub rau ub rau no ho yeej muab uas nplooj qhuav mas raub ua tsheej pawg xwb ntag. Thiab tsis tag li ntawd los yeej pom hneev npua teb lauj, hneev kauv lauj, hneev cov tsiaj loj mas log laig rau ub rau no xwb thiab ntag. Rau qhov hais tias yeej tsis pom tau hais tias qhov no yog uas txoj kab tsiaj loj li ne, yeej tsuj npaum nkaus li uas nws mas, cov tsiaj loj ntawd mas nws yeej nyob qhov ntawd es yus mus tom no mus txog es nws pom yus los yog nws hnov yus ntxhiab es nws txav tom ntej xwb ne. Ces nkawd ob kwv tij pais pom li ntawd tag ces nkawd ob kwv tij yeej tham uas kub siab lug xwb ntag na. Nkawd yeej tham kub siab lug xwb ntag ces nkawd mus txog ntawm sab tiaj ntoo qaub ntawd nkawd tsis hais tias nkawd nyob ntawd xwb ho, nkawd tseem xav hais tias qhov no ces uas cov kwv tij neej tsa nyob nram zej nram zos ntawd lawv yeej ceev uas tuaj tuaj txog tuaj yos txog thaj tsam thaj chaw no ces tsam ib pliag tsiaj uas muaj thiab los yeej muaj tsis tshua coob pes tsawg lawm. Muaj tsis coob pes tsawg lawm ces ua no wb mus ib nyuag tom ntej es mus kom yuav luag ntxeev mus rau nraum sab taw tsua sab nraud es wb mam mus nyob sab nraud kom ib nyuag deb zog es tsiaj los kom tsiaj txhob muaj ntsis qus no los mas nkawd ob kwv tij xav na. Ces nkawd tseem mus txog sab tom ntej ces thaum ntawd ces hnub twb qaij nrus uas twb yuav poob qho lawm no na. Ces nkawd mus txiav tsuag tsuag tej nplooj tsawb los mus rau nplooj kuaj yem los tej ntawd coj los ua tsuag tsuag tau ib lub uas tsev pheeb suab me tsawv kuj tsis me me npaum cas thiab, tab tom txaus nkawd ob kwv tij ntawd nkaum ntag. Yog ntuj los nag los tab tom txaus nkawd nkaum ntag no na. Ces nkawd mus npaj tsuag tsuag ntawd tag lauj ces ntuj los tsis tau tsaus thiab. Ces nkawd ob kwv tij txawm sib tham tias, Ua no, ntuj tsis tau tsaus thiab, wb los kuj tsis tau noj hmo thiab ces ua no, ntuj kuj tsis tau tsaus ntuj thiab ces ua no na, kuv nqis qhov no rau hauv kwj ha hauv es kuv mus nyob hauv seb puas muaj uas chaw uas zoo zov nas li cas ces kuv mus zov nas hauv. Ho seb koj nyob ces seb koj puas nquag, yog koj ho nquag no ces koj ua npaj taws thiab ho ua mov tos kuv, es ib pliag seb kuv pais seb ho puas tau tua phom pov nas coj los rau wb ua hmo. Tij laug txawm hais li ntawd tag ces yawg tij laug txawm nqis xaub xuav ntawd rau hauv kwj ha lawm na. Yawg nqis xaub xuav rau hauv kwj ha ces yawg kwv nyob saum no mas yawg yeej uas txiav taws nruj nruj nrawj nrawj saum no thiab yawg uas luag taws zig zig zuag saum no ces yawg tij laug mus hauv kwj ha ces yawg tij laug yeej hnov li no. yawg tij laug yeej hnov li ntag. Ces yawg tij laug mus txog hauv ces yawg mus pom ib tau hmab ua cas zoo zov nas thiab. Ces thaum xab mais thaum ntawd mas lawv cov laus thaum ntawd mas kuj tsis yog uas yuav uas muaj phom zoo zoo na, tsuas yog tib co phom Hmoob xwb ntag. Ces yawg mus zov nas hauv tib pliag lauj, ua cas pom ib tug nas hooj twm khiav nrov rhev sab tid tuaj. Tus nas hooj twm ntawd mas khiav hla dej sab tid tuaj mas txoj hmab ntawd mas nws tuaj ze ze rau yawg taub hau xwb no na. Sawv ces ib ncav tes ces twb yuav luag txog lawm ntag. Mas phom Hmoob ces yeej ntev tsawv thiab ces cev kiag phom rau xwb ces yeej yuav luag txog nas lawm. Ces nws cia li khiav nrov rhev tid tuaj txog ntua saum yawg taub hau ces ua cas cia li nres nkaus rau saud. Ces yawg tsa hlo yawg rab phom Hmoob ces nrov poob rau tag nrho, xav hais tias ntshe yuav poob nrov ruag los na has, ua cas tsis yog li ntawd, tus nas cia li khiav nrov rhev rov qab rau tid lawm xwb. Ua cas yuav txawv luaj tsis raug li, yeej tua npaum nkaus li phom yeej tsis muaj mos txwv nyob rau hauv li lawm ntag. Ces cas txawv tag npaum no, yav tag los mas tua nas mas yog tua ze npaum li no lawm mas tua nrov poog rau ces tseem tias raug tsis tuag los nws yeej poob li na, yeej poob los hauv av li mas khiav lawm. Ho ua cas tus no raug thiab tsis raug los tsis paub li, cia li khiav nrov rhev rov qab li lawm. Ces yawg tseem tswm tswm phom tsis tau tau na, twb tsis tau tau es ua cas ib tug uas laug tshai cia li ruag poog ruag poog ruag poog pug pem uas ntav roob los, mas lub roob ntawd sab tid mas yog lub roob ntxhab ntxhab raug pug saud no xwb na. Ces ua cas tus laug sai ntawd cia li ruag poog ruag poog pug saud los nres nkaus rau sab tid uas ze ze rau sab dej sab tid xwb ntag, rau qhov tias qhov ntawd yog nyob ntawd ces ua li me nyuam tsag txij dua tej ntawd txij hauv siab ntawd ces hauv ces yog niag kwj deg lawm xwb. Ces sab tid ces ntab plaws rau sab tid ces ib nyuag qho rau sab tid, tid ces ntxhab nplas rau tid rau pug saum ub lawm xwb ne. Ces yog li ntawd ces tus sai ntawd cia li dhia nrwb puj poog puj poog los nres nkaus rau sab tid ze ze xwb ntag, uas deb thaj tsam li ntawm 10 tawm mev los deb kawg kiag li, txij li uas 11 12 mev ntawd xwb ntag. Ces yawg nyob tid lawm ntag lauj, los nres tib pob tid tig loo tav rau yawg yeej zoo npaum nkaus li yeej tsis pom yawg li ntag. Ces yawg tswm tsuag tsuag tswm tsuag tsuag yawg rab cov tshuaj phom rau hauv tag nrho ces yawg yeej rau kiag laj kauv rau xwb ntag, twb tsis tas rau suab li na. Yawg tso kiag laj kauv rau xwb ces yawg nqa loo rau xwb ntag, nrov poob ua nws hav ntxhe ntws ho tsis pom qab hais ua pa auv niab thoob plaws lub niag vos hav ntawd. Ces hu xav hais tias ntshe tus sai tid nrov poog rau ces ua nws, nws yuav nrov zog saud los rau hauv kwj ha no. Tiam sis tsis yog, cas tus sai ntawd cia li puj poog puj poog puj poog rau puag saum nrov roob rau sab nraud thiab lauj. Ua cas zoo li twb tsis raug. Yawg tij laug mus saib zoj tid ua cas zoo li twb tsis pom txhuam dab tsi, tsis pom raug ntoo tsis pom raug dab tsi li thiab na. Ntxim li yuav raug tus tsiaj lawm ntag. Ua cas yog raug tus tsiaj no ntshe yuav pom paj pob, ua cas tsis pom txog ib lub paj poob qhov twg li thiab ntag. Ua cas yuav mus txawv tag npaum li no, laus neej laus tsav no ua cas mus tua ob phom tsiaj ze tag npaum li no na. Tus tsiaj loj no los mas kuj xam hais tias nws nyob ib nyuag deb zog sab tim no lawm, tiam sis tim qhov kuv nyob tid tuaj rau tim qhov kuv tua tus sai no mas ze ze xwb na. Yog tias rau laj kauv li no lawm mas tab tom yog ib ncua rau uas phom Hmoob raug xwb ua cas tsis raug thiab. Ho tus uas nas ntawd ua cas tuaj ze tag npaum li ntawd los tua ua cas zoo ntawd thiab. Ces yawg tseem chim rawv tias tej zaum yog rab niag phom tsis raug xwb no. Ces yawg rov los zaum tim no na, yawg tseem tab tom tswm tswm kiag tau phom tag nrho xwb ntag. Ces yawg xav zoj, zoo no ces ntshe tsis khwm lauj, tua ob phom no ces ntshe tsis tau ces ntuj yuav tsaus thiab twb yuav tsaus ntuj ntawm qhov muag no ces ntshe tsis khwm lauj. Ntshe kuv yuav rov qab pem pem ces hmo no ces ntshe wb yuav tau noj mov qhuav xwb lauj. Yawg txawm xav li ntawd ntag lauj. Ua cas tam sim hnov kiag ib lub suab tsuag tsuag tsuag, zoo li yog ib tug tsiaj dab tsi los yog tias ntxim li yuav yog liab txais ntoo los yog cuam txais ntoo puag saum uas hauv uas hav los, tsuag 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 los. Ces ub, yawg mloog zoo zoo los lawm ntag. Ces yawg tho loo laj kauv hauv hnab suab pob los tuav kiag ntawm tes ntag lauj. Thaum no yawg hais tias los ze ntxim los ncaj yawg ces yawg tau tua no ntag na, yawg xav os. Ces tsuas tsuag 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 los nres nkaus kiag uas ze yawg taub hau ntawd na, tab sis mas ho nyob ib nyuag tsob ntoo pem toj. Ces ntawm qhov uas yawg nyob ntawd rau pem rau qhov tus tsiaj ntawd los nres saud no ces ua cas cia li uas ntis ib tauv hmab ntxhov tsawv ces tsis pom no na, txawm tsis pom ces yawg txawm xav zoj, yog tus tsiaj dab tsi ua cas yuav mus los muaj ceem tag npaum li no. Tab sis yawg yeej xav rawv hauv siab tias yuav tsum yog ib tug tsiaj loj xwb ntag, yawg xav. Ces yawg nyob hauv tos seb ho puas muaj dab tsi tshwm sim tuaj. Ces yawg nyob hauv no ntsia npaum cas los tsis nti, nyob thaj tsam li 10 nas this ntag na. Ces tsis nti saud li los ces ntsiag mus to rau saud li ntag, npaum nkaus yeej tsis muaj ib tug tsiaj dab tsi nyob saud li lawm. Ces yawg mam maj mam ua nchias taw rau sab pem seb ho puas pom no. Yawg maj mam ua nchias taw mus txog sab pem, yawg mam ua twb zoo xauj rau saud. Ub, ua cas yog tib tug mab dais nyob saud ntag. Ub, yawg saib zoj saib npaum cas los yog mab dais ntag. Ces yawg rau ntua laj kauv rau ces yawg tsis xav dab tsi li ntag na. Yawg yeej tsis xav txog tias ua cas mab dais ua cas yuav los raws tej ntsis ntoo thiab ua cas los muaj ceem npaum ntawd, yawg tsis xav txog li. Yawg pheej xav hais tias ob tug tas los twb ua dim lawm ces tus no ces ua qos qoos kom tau tus no xwb ntag lauj no, yawg tsuas xav yam ntawd xwb no na. Yawg yeej tsis xav txog tias mab dais yuav tsis los li ntawd tsam ib pliag ho yog tsiaj li cas tsiaj phem no na, yawg tsis xav txog tej no. Ces yawg rau ntua rau ces yawg nrov poob tag nrho ces ua cas tsis yog nrov poog rau li yus tuaj tsiaj lwm yam es yuav poob nrov poog nruag rig toog tsuag los ho. Yawg tuaj nrov poob tag nrho ua hav ntxhe ntws ces cia li quaj nrov xiv rau sab roob sab tid lauj. Ces yawg xav zoj, ub, tus no ua cas los pem los yuav los li los li liab thiab cuam, ua cas thaum kuv pom saud ho yog tus mab dais. Kuv tua phom kiag tag nrho thiab, kuv tua nws tag nrho ua cas nws cia quaj nrov xiv nqiab ntawd rau sab roob sab tid lawm. Mas ub, tsam tus tsiaj no nws tsis yog uas tsiaj zoo ne. Ces yawg mam xav zoj li ntawd na. Ces yawg xav zoj li ntawd ces yawg tas tshwm phom li ces yawg cia li maub tsuj tsuag tsuj tsuag tsuj tsuag tsuj tsuag los tshwm plaws pem uas nkawd qhov chaw nyob pem no ces pem uas nkawd uas lub tsev pheeb suab pem no na. Ces tib tug hawb hauv huav ho ntsej muag tuag tag. Ces yawg saib zoj uas yawg kwv Vam Yeej saib zoj, ub, cas yawg hlob Pov yuav mus txawv tag npaum li no li lawm. Txhua txhua zaus peb tuaj yos hav zoov mas yawg hlob Pov yeej tsis zoo li no na. Ces yawg txawm nug tias, Hlob, ua cas koj tua dab tsi koj tua peb phom tiag pog khwv? Kuv nyob pem no mas koj sib tua poog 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 xwb ne, es koj tua dab tsi no? Nyuam qhuav hais lo lus ntawd xaus nkaus xwb ces hlob Pov twb tsis tau uas tham ib lo lus dab tsi rau yawg no. Ces tam sim hnov kiag ua npaum nkaus li suab li nyug quaj sab tid tuaj no no. Quaj ua suab li nyug mas ua nws suab nkoov zis sab tid tuaj ntag, tab sis mas nws ho quaj tau lub niag suab laus laus thiab zoo li quaj tau lub niag suab uas qa nthuav nthuav loj loj. Nws tsis zoo, nws tsis tshua nrov zoo li uas suab li nyug, tab sis mas lub suab ntawd ces tsis muaj lub muaj log, mloog tsis tau li ntag. Ces ub, yawg hlob saib zoj tsis tau lawm lauj. Ces yawg hlob hais tias, Ub, koj puas tau ua hmo li cas? Koj puas tau ua mov? Yawg tias, Mov kuv kuj ua thiab tiag hlob, hlob Pov, kuv kuj ua lawm thiab, tab sis mas ua no, koj tua tsis tau dab tsi ces kawg wb kawg lam noj mov qhuav xwb las ua cas? Tab sis mas lub suab ntawd nkoov zim li ntawd ces yeej paub hais tias tus tid ces yog tsis yog li nyug ces yuav tsum yog ib tug tsiaj dab tsi lawm no. Ces yawg hlob Pov cia li hais tias, Kwv Vam na, ua no na, koj ua mov tag lawm tab sis mas tsis ua cas, dej los kuv tsis nco qab nqa thiab, tsis tag li los uas kuv tua ob peb phom ntawd kuj tsis tau dab tsi ces tej zaum wb tsis muaj hmo noj ces ua no, wb cov khoom ces cia nws nyob nws no na, cov khoom cia nws nyob nws no, tiam sis tsis muaj dab tsi noj ces wb nqis rau nram kwj ha es mus seb mus ntaus seb puas laib ob peb tug qav thiab uas mus seb puas laib ob peb tug roob ris coj los rau uas wb ua hmo xwb lauj. Ces tham kiag li ntawd ces lawv cov yos hav zoov ces lawv yeej sib sib paub siab na. Hais kiag li ntawd thiab hais tau tib tug uas ntsej muag thim xem tag ho ntsej muag ces tuag ntxhais tag li ne. Npaum nkaus li uas ib tug neeg es ib yam luag tej hais twb nrom siav nrag es ntsej muag tsis nce ntshav li na, ntshai npaum li ntawd lawm. Ces yawg kwv Vam saib zoj yawg tij laug hais li ntawd ces yawg yeej paub hais tias yog dab tsi tsis tsawv lawm na. Ces yawg saib zoj tsis khwm thiab lauj, ces yawg tias, Ua li los tau los mas hlob. Yog li ntawd ces wb sib ua luag mus seb ho puas ntaus puas laib ib ob tug qav coj los ua hmo tso. Ces nkawd cia li cuam kiag taws ntws loj loj xwb na, ces khoom dab tsi nkawd tsis nqa li ntag. Nqa kiag rab phom thiab nqa kiag uas lub hnab suab pob thiab nrog rau ib leeg ib lub teeb xwb ntag. Ces nkawd ncaj qha los ces nkawd tsis mus nram kwj ha lawm lauj. Nkawd rau ntua nkawd txoj qub qab ke los lawm ntag, ces nkawd ces tsis pom qab hais, yeej tsis tau luag taws teeb li ntag. Yeej paub tseeb tseeb hais tias tus tid mas yog ua suab xiv nqiab li ntawd tuaj mas nws yuav tsum yog ib tug tsiaj phem los yog ib tug tim tswv lawm xwb ntag. Ces yawg tij laug ces yeej tsis nco qab qhia thiab yeej tsis qhia rau tus kwv hais tias qhov teeb meem uas yawg mus ntsib uas yawg mus tua tsiaj nrad mas zoo li ntawd li ntag no na. Ces nkawd ob kwv tij ces tsuas rau siab ntso los xwb ntag. Nkawd rau siab ntso los txog ntua puag tom uas tiaj ntoo qaub puag tom no ces lub suab uas ua suab li nyug nyob rau puag tom qub qab tom ces tsis yog suab li nyug lawm na. Paub kiag ua suab uas maum npua qhuav wb zib wb zib no puag tom qub qab tom tuaj lawm ntag lauj. Ces nkawd mloog zoj, ub, tus no mas nws tsis yog uas li nyug lawm na. Tus no mas yog tim tswv teb chaws los li luag tej hais los yog hais tias ua cov npab ntev dab phim nyuj vais ntawd lawm ntag. Ces nkawd ces rau siab ntso khiav lub plas ntawd ntab plaws lub roob sab tim no xwb ntag. Ces ub, khiav tsis tau deb heev lawm, ces tsis yog pauv kiag lub suab ntawd cia li ua khoom lam tuav nkaus nkawd npe lawm ntag. Ntsuab Pov, Vam Yeeb, neb rau twg lawm os? Cas tsis pom neb lawm na? Tos kuv thiab mas, no puag nram qub qab tuaj ntag lauj. Ces nkawd mloog zoj, ub, lub suab no ces yog zoo no ces tsis tau lauj, li cas los nws yeej caum yus xwb ntag. Ces ua no tsis tau na, wb ua no mas khiav qeeb dhau lawm tsis tau, kav tsij taws teeb xwb ntag. Ces nkawd ob kwv tij taws loo teeb ces nkawd ces tsis pom qab hais li lauj. Khiav mas tso sas ntws ceev tsis ceev los, ces kwv khiav khiav tib pliag zoj ces los poob thav rau nram uas Hmoob cov luag teb no. Thaum ntawd mas tab tom yog lub caij ntawd ces nyob rau sab uas peb sab teb chaws ntawd ces nplej los kuj zoo thiab lauj. Ces hu, txog txij nplej nkoos kav ntawd ces nplej tshiab zog neeg ntag lauj thaum ntawd na. Ces hu, maub tsis txawm li lauj, maub tsis txawm ces koj mloog mas koj tig mloog rau nram qub qab mas lub suab ntawd los tuav nkaus yus npe hu hov, pais pem hauv ntej los maub tsis txeem li lauj. Ces npaum nkaus tus dab phim nyuj vais ntawd mas twb los txog ntawm yus tw tsho es twb tuav yus tw tsho lawm ntag. Ces ob kwv tij ces tsis pom qab hais, maub uas cov hav nplej ntawd mas ua nws qaug lais rau ub rau no. Ob yawg pob tais zaws cov nplej ntawd mas tsis paub hais muaj ceem tsis muaj ceem li lauj. Muaj ceem tsis muaj ceem, ces nkawd khiav los txog ntua nram hav no, txog ntua nram Hmoob lub tsev teb nram no, los xauj zoj uas Hmoob tsis nyob tag lawm, Hmoob rov mus zej mus zos tas thiab. Ob yawg saib zoj tsis khwv lauj, ntshe yuav nyob qhov no ntshe yuav tsis tau li thiab ntag, ntshe tus dab phim nyuj vais no yeej yuav caum kom tau wb qhov no li thiab ces tsis khwv lauj, mus tsev lawm li xwb ntag. Ces nkawd khiav los txog ntua nram zej nram zos no mas yeej hnov uas tus dab phim nyuj vais no ces yeej caum nkawd ces los ua nws ti nkaus tom ntug zej ntug zos ntag no. Ces thaum los ti nkaus ntug zej ntug zos ces nws paub tias ub zej zog loj lawm thiab los cas no na, ces nws tsis tshua taug luag los rau hauv zej hauv zos thiab. Ces nkawd ob kwv tij ntawd ces nkawd kuj los nyob hmo ntawd mloog hmo ntawd ib hmo yeej tsis ua cas thiab ntag, vim rau qhov nkawd yeej paub hais tias yog tias dab phim nyuj vais caum lawm mas yuav tsum muaj ploj muaj tuag los yog tias muaj mob muaj nkeeg xwb ntag. Tiam sis nkawd ho nyob hmo ntawd ib hmo tsis ua cas na. Ces kaj ntug tag kis ces uas yawg hlob Ntsuab Pov ntawd na, yawg poj niam twb sawv los ua tshais ces yawg twb los noj tshais tag, ces yawg poj niam tseem tsis cia li ho kuj tsis paub tias yog tias poj niam txhob noog no seb ho zoo li cas. Tiam sis yawg poj niam tseem noog yawg tias, Ub, koj txiv, yog ua cas nag hmo neb mus laij hav zoov es ua cas neb mus ib nyuag chim zoj xwb neb twb ho los lawm, tiam sis ua cas neb kuj tsis tau nra li? Txawm hais kiag li ntawd tag nrho xwb ces yawg Ntsuab Pov twb tsis tau teb no na. Ces yawg Ntsuab Pov twb pib mob mob taub hau lawm no lauj. Yawg Ntsuab Pov teb rau yawg poj niam tias, Nag hmo wb mus ces mus deb deb rau puag pem hav zoov thiab, tab sis mas kuj tua phom puav thiab, tab sis tsis laib dab tsi, niag hav zoov loj loj ces tsis tshua taug luag ces wb thiaj los lawm. Tsuas tham li ntawd xwb ces yawg cia li mob mob taub hau ces yawg qhov muag daj daj ces yawg cia li ntog tib pob ntawm tag no na. Yawg cia li ntog tib pob ntawm tag ces yawg poj niam cia li qw tawg ntho tias, Ub, tub thiab nyab, koj txiv ua cas no lawm os, es neb los pab kuv. Ces cia li muab yawg nqa kiag pw tom txaj qhua ces, ub, yawg ntsej muag daj tseem lauj, ua pa saw soom saw soom lawm xwb ntag. Ua pa saw soom saw soom li uas tej me nyuam yaus mos liab ua pa yau ntawd xwb ntag no na. Ces ub, tsis tau lauj, ces yawg poj niam los yeej yog cov neeg siab sib thiab no. Ces yawg poj niam thiaj ncaj qha mus hu uas cov kwv tij neej tsa tuaj txog ntua, tuaj sib sab laj tsuag tsuag tag nrho. Ces cov kwv tij neej tsa noog hais tias yog ua cas ho zoo li no lawm. Ces niam Ntsuab Pov thiaj tham tsuag tsuag paus ntsis tag nrho rau cov kwv tij neej tsa txhua nrho, ces cov kwv tij neej tsa thiaj tias, Ub, yog zoo li ko lawm mas ua no na, nrhiav ob tug tub hluas los yog tias nrhiav ob tug uas zoo neeg pais thov uas yawg Nom Cheeb pub pem hauv zos pem tuaj xwb lauj. Pem hauv zos pem tuaj es tus yawg Nom Cheeb ntawd mas yog ib tug neeg laus thiab yog ib tug neeg uas yeej ib txwm ua cov neeb no zoo ntau leej ntau tus los lawm, thiab yeej muaj suab muaj npe heev nyob rau peb lub zej lub zos no. Peb los nyob tau tsib rau xyoo no ces yeej yog uas tus yawg no, muaj tus yawg no xwb mas peb thiaj nyob tau rau lub zej lub zos no. Txhua tsav txhua yam ces yeej yog nws yog tus cawm seej xwb na. Yog li ntawd ces thiaj tso kiag ob tug uas tub hluas khiav khaws khuav mus txog ntua puag pem yawg Nom Cheeb tsev, mus thov kiag yawg Nom Cheeb hais tias, Ub, yawg Nom lauj, thov koj es pab mus ua ib thaj neeb saib peb tus kwv tij uas nram qab zog nrad, vim rau qhov hais tias nag hmo uas nws mus tsham zoov ib nyuag chim zoj los ces nws cia li los ua li ntawd lawm, cia li los ntog li ntawd ces tam sim no ces pw nrom siav nrag nram tsev lawm xwb. Mas xav kom koj uas mus ua ib thaj neeb saib seb zoo li cas no. Ces yawg Nom Cheeb hnov kiag li ntawd ces yawg Nom Cheeb los kuj uas tsis muaj hauj lwm dab tsi thiab ces yawg Nom Cheeb thiaj li saub sim zoj tu tsuag twj neeb rau ob tug tub hluas ntawd ces lawv thiaj li tuaj. Tuaj txog ntua nram tsev ces yawg Nom Cheeb los saib zoj, yawg Nom Cheeb xuas kiag tes tag nrho xwb. Ces yawg Nom Cheeb hais kiag no, Ub, hais li no rau uas nej cov kwv tij neej tsa na, nej tus neeg no mas nws tsis yog ua cas, nws mus tsham zoov tsham tsuag es nws mus raug rau dab tim tswv lawm. Mas raws li kuv saib pom no thiab kuv uas xuas tes ntoj tes no xwb mas tsis tas ua neeb li lawm na. Txawm ua neeb los yeej tsuas li, tsis ua neeb los yeej tsuas li. Saib li no thiab xuas ntoj tes no xwb ces yeej paub lawm. Mas tim tswv teb chaws lawv tsis zoo siab li, lawv yuav yuav kom tau uas zeej thawj xwb no na. Mas seb nej uas yuav ua li cas, hais txog txoj kev pab mas yeej muaj qhov chaw pab tau xwb thiab. Ces lawv thiaj tham hais tias kom uas yog li ntawd yuav pab, pab li cas kom tham meej meej kiag, thiab ho yog raug li cas no. Ces tus txiv neeb ntawd thiaj hais tias, Ub, mus tsham zoov tsham tsuag mas mus tuag raug dab phim nyuj vais lawm, ces dab phim nyuj vais zoo siab no ntag lauj. Ces ub, cov kwv tij neej tsa lawv thiaj, ub, yog zoo li no ces yuav tau kub siab, es yog li ntawd yuav kho li cas rau li cas no ces tus yawg no nws thiaj hais tias, kuv mas kuj tsis kho nyuaj, tab sis uas yog tias kuv yuav kho no mas ua no na, kuv yuav nqi siab. Hais txog ntawm uas cov tsiaj no ces yuav kom tau ib tug tshis dawb ntag, ho ob no ces yuav tau tus dawb los tau, ho tus dub los tau, tus txaij los tau, tus liab los yeej tau ib yam nkaus, nyob ntawm uas nrhiav tau xwb tus os. Ho hais txog ntawm qhov teeb neeb ces kuv yuav uas li tsib lag yeeb ntag na. No mas nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd ces cov laus taws laus taws ces yeej yog quav yeeb tag lawm ntag ne. Ces ub, thaj neeb no mas yog tias ua hnyav npaum li no mas thiab yuav nqi siab npaum li no mas, lawv cov kwv tij sab laj mus sab laj los ces sab laj ntev loo ces sab laj poob ntag na. Ces lawv tau loo ua ntag. Ces lawv tau loo ua ces tus yawg uas Nom Cheeb no thiaj hais rau lawv ntxiv hais tias, yog hais tias nej tau loo ua no ces kuv hais li no rau nej na, nej npaj kom tau sai li sai tau, npaj hnub no ces ua hnub no ntag, ho npaj rau tag kis ces ua tag kis ntag. Tiam sis tsis pub dhau tag kis li, yog tias dhau tag kis mus lawm ces tseem nej npaj tau los kuv tuaj ua ces yeej pab tsis tau nej ib qho dab tsi li ntag na. Ces yeej hais kiag tag tag lus ntawd rau lawv cuab kwv tij ntag na. Ces hnub ntawd lawv nrhiav ib hnub tsaus ntuj ntais ces tau kiag uas ib tug uas tshis dawb thiab ib tug laug tshis dawb thiab tau ib tug laug os txaij ntag. Ces ub, lawv rov qab mus raws kiag yawg Nom Cheeb tuaj ua ntag lauj. Ces nyuam qhuav kaj ntug zim zuag xwb ces yawg Nom Cheeb tuaj txog ntua uas nram uas lawv tsev nram no ntag ntag lauj. Ces lawv tuaj, yawg Nom Cheeb nce kiag thaj mus lawm xwb ntag. Nce kiag thaj mus ua nthawv nthav tsuas muaj li kaum tawm nas this xwb ntag no lauj. Ces yawg Nom Cheeb nqis zoj rov qab los ntag. Ces yawg Nom Cheeb tias, tsis ntshai lawm na, ua no na, li cas los yeej yuav zoo lawm. Yuav zoo ces ua nthawv nthav li no xwb los yeej zoo lawm ces tsis txhob ntshai. Nej yuav tsiaj ces kom tsij tua ntag, ua noj ntag es txhob ntshai na. Kaj ntug tag kis xwb ces uas yeej zoo lawm lauj, nej tus tub ces zoo lawm, ces yeej muaj dag muaj zog lawm, txhob ntshai ntag. Ces ub, ua cas yuav mus hais li ntawd, ua nthawv nthav muaj kaum tawm nas this xwb es ua cas tam sim nqis cov mloog neeb mas zoo li twb mloog tsis tau paum tau ntsis, twb tsis tau muaj lub muaj log, ua cas tam sim nqis lawm? Ub, ua cas txawv lauj, tus twg los tus tsis ntseeg li ntag lauj. Ces lawv hais tias, ub, ntshe lam dag uas noj nqaij thiab tsam ho lam dag uas haus yeeb xwb ntag, vim rau qhov tias laus ces quav yeeb ces lam ua ntawd kom tau yeeb haus xwb, vim rau qhov tias nqi yeej kim khua ne thaum ntawd na, tsib lag yeeb mas yeej kim khua na. Ces ub, yawg nqis zoj xwb ces yawg noj mov tsuag tsuag tag nrho xwb ces yawg rov loo tsev na. Ces yawg rov loo tsev ces yawg npaj tuaj lawm li ntag. Tos yawg ho hais tias zoo lawm li no los yawg mus ua thawv tho tej li ntawd tag nrho xwb ces hais kiag tag nrho tus dab phim nyuj vais ntawd, tus dab phim nyuj vais ntawd tsis tseev li na. Hais mus hais los tsis tseev li ces yawg ub saib zoj tsis tau, yuav nqis kis lawm thiab tsis tau, yuav pab kom tau xwb xwb li ntag ces yawg thiaj li nqis zoj neeb. Ces yawg hais li ntawd rau lawv kom lawv siab loj xwb ces yawg nqis zoj neeb ces yawg noj mov tsuag tsuag tag nrho xwb ces yawg cuab tib ntxo tuaj ntag na. Thaum ntawd ces muab hais los ces nyuam qhuav noj npaum nkaus ua noj tshais tag xwb los mas. Ces yawg cuab tib ntxo tuaj ti nkaus rau pem ob kwv tij ntawd qhov chaw nyob ntag. Ces yawg tuaj ces yawg tsis tau tsaus ntuj na, ces yawg tuaj ncig ib thaj tsam ntawd txhua nrho ces yawg rov qab los nyob kiag ntawm nkawd ob kwv tij ntawd qhov chaw ntag. Ces yawg mus zaum tab xa ma thib ces yawg dib tus dab phim nyuj vais ntawd kom tuaj, uas tsaus ntuj zim zuag ces yawg pib dib ntag. Yawg dib npaum cas los tsis tuaj, dib npaum cas los tsis tuaj, dib npaum cas los tsis tuaj, cuaj zaj kaum zaj khawv koob dib los tsis tuaj li ntag na. Ces yawg Nom Cheeb saib zoj, ub, tus dab phim nyuj vais no mas ntshe nws yuav tsis tuaj li lawm ntag. Vim rau qhov hais tias nws yeej tsis quav ntsej txog yus li lawm na. Nws quav ntsej txog tus nram zos xwb ces ub, ua li cas los tsis tau, ua li cas tsis tau lauj. Yog tseem dhau hmo no tag kis thiab ces kawg muab tus neeg nrad thiab ces yus ces kawg pab tsis tau leej twg li ntag, ces npaum nkaus li yus ntxias lawv cov yeeb haus xwb. Ces yawg ua tsis tau ces yawg xav mus xav los tsis tau, zoo li no ces tsis tau lauj, yuav tau ua kom npaum nkaus li txhaum nws seb nws yuav ua cas. Ces yawg thiaj hlais kiag yawg sab khau xuam, lub qab khau xuam uas tuab nkaus li ob nti ntawd ntag. Ces yawg pov rhees rau hauv qhov cub ces tsw yas kub hnyiab ntxiag ua nws thoob plaws lub vos hav ntawd ces tib pliag zoj xwb ces cua fiv ntws ntag lauj. Cua fiv ntws ces loj zus, cua loj zus loj zus loj zus, ces ua kiag li suab maum npua quaj, ua maum npua qhuav quaj w zeb w zeb w zeb no puag pem hauv roob pem tuaj ntag lauj. Ces zoo li tuaj ntag lauj zaum no. Ces yawg Nom Cheeb xav zoj hauv siab hais tias, Ub, tus no mas ntxim yuav tsiv heev na. Yuav tsiv heev mas ua li cas los ntshe yuav tau ua tiag tiag thiab yuav tau ceev faj. Ces yawg Nom Cheeb ua kiag ib zaj khawv koob rau peb lub pob zeb, muab tso kiag ua rau peb caug kaum tsev ces kom uas nyob rau hauv tsev hauv los muaj dab phem dab qus dab ub dab no los txhob los nphav tau yus no los mas. Zaj khawv koob no mas yog tsuas yog ua thaiv xwb, kom cov dab phem los yog tsiaj phem los txog ib puag ncig ntawm cov pob zeb ntawd xwb ces tsis pom yus los yog tsis hnov yus ntxhiab los yog uas kom txhob pom yus es nws los txog txij ntawd rau tod xwb no na. Ces zaj khawv koob uas tso pob zeb no mas yawg yeej ua peb txheej, yawg ua peb pas tshuab peb pas rau uas lub pob zeb no na. Ces muab hais los ces yeej ua peb txheej khawv koob ntag, vim rau qhov yeej ceev faj kawg kiag, vim rau qhov tias tus dab phim nyuj vais no mas ntxia ntxim tsiv heev. Ces yawg ua ntawd tag nrho ces tsis paub hais li lauj, ua tus dab phim nyuj vais no mas ua heev tsis heev ho suab tawg ntho, ces ub tsis pom qab hais lauj, ntoo mas cog qis txoog ho npaum nkaus hav ntoo ces twb vau tag ho tej uas ceg ntoo qhuav uas loj nkaus caj npab lauj, plab hlaub lauj, nyob saum uas tej ntsis ntoo tej ces poob pig pig poog poog ntawm tej ntag no ne. Ces yawg saib zoj tsis tau, tam no nws ua heev heev ces yawg qhib hlo yawg lub txwm ntag no. Yawg qhib hlo yawg lub txwm ces ob tug nyuj ciab ces nyob rau hauv ces yawg ua kiag ib zaj khawv koob tag nrho, tshuab kiag rau tag nrho, ob tug nyuj ciab ntawd nti nti lawm ntag ces yawg tshuab kiag peb pas tag nrho xwb ces tus uas ob tug nyuj ciab ces liab ploog lawm ntag no. Liab ploog lawm ntag ces yawg tib nplawg pais, ces ob tug uas nyuj ciab no ces ya nrov loos lawm tib pliag, ua cas rov ya nrov loos los poob nrov paum no rau hauv yawg uas lub phaj xwb ua cas pluav tag. Ub, ob tug nyuj ciab no ua tsis tau hauj lwm lauj. Ces yawg rov qab kho tsuag tsuag puab tsuag tsuag puab tsuag tsuag puab tsuag ob tug nyuj ciab tag nrho. Ces zaum no ces yawg tshuab ua ob pas peb pas tag nrho dua dua thiab yawg rov qab txheev kiag khawv koob ob zaj sib tshooj kiag, tshuab kiag peb pas ntxiv thiab ntag. Ces thaum ntawd ces yawg ob tug uas nyuj ntawd ces nrov nkoos zim ho yawg lub phaj ces co ntsi zeej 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 no xwb ntag na. Yawg twb tsis tau tso mus sis ob tug nyuj ciab ntawd ces khav mas tsis paub hais mas twb yuav uas ya yuav ya yuav ya thaum ntawd lawm li ntag. Ces yawg tib plhws tes xwb ces tib yoj teg mus xwb ntag no na. Ces ob tug nyuj ciab ntawd ces ya nrov loo liab ploog npaum nkaus hluav ncaig ya nrov le lawm. Tib pliag zoj xwb ces ua nws tus uas phim nyuj vais pub pem ncov roob pem cia li ua siab tsuag lam ho cia li ua suab tsuag lam ces cia li ua no rau puag pem li tej me nyuam aub uas yus muab txhom kaw cia es nws quaj ua txuj txwv txuj txwv rau ub rau no na. Ces cia li hnov lub suab pem laug zus laug zus zaub zus zaub zus ces cia li ntsiag li lawm ntag. Ces yog ob tug nyuj ciab ces tib pliag zoj ces ob tug nyuj ciab rov ya nrov loo los. Ces los txog ces yawg txheev tsuag tsuag khawv koob ntxias ces yawg tib yoj teg xwb ces ob tug nyuj ciab nrov pauj hauv phaj. Ces yawg khwb nkaus lub txwm rau, yawg muab cia kiag. Ces cua ces cia li ntaug zus ntaug zus ntaug zus ntaug zus li ntag na. Ces hmo ntawd ces yog nyob ib hmos kaj ntug plaws tsis muaj xwm dab tsi, twb pom pom kev li li lawm tsis muaj dab tsi ces yawg mam rov los. Ces yawg los txog tsev ces mam los saib ces lawv tus tub uas Ntsuab Pov no ces cia li zoo li yawg Thab Neeb uas yawg hais ntawd li tiag ntag lauj. Tiam sis qhov tseeb tiag mas tsis yog yawg Thab Neeb ntawd zoo na. Yawg twb mus hmo ntawd uas ua ntej hnub uas ua neeb ntawd ces mus ces hmo ntawd tsaus ntuj ces yawg twb mus muab tus phim nyuj vais ntawd tua tuag pem lawm. Tab sis yawg yeej tsis qhia leej twg tias yawg mus muab tua tuag es lawv tus uas neeg ntawd thiaj zoo no. Yawg tsuas qhia rau lawv tias Thaj Neeb ntawd ces yawg thiaj, uas lawv tus neeg ntawd thiaj zoo xwb. Ces tus uas yawg Ntsuab Pov no ces nws cia li los zoo los qab los nrog poj niam me nyuam nyob li qub, ua liaj ua teb li qub, nrhiav noj li qub. Tiam sis txij kiag thaum ntawd los ces nws tsis tau luag mus rau hav zoov hav tsuag los yog mus tshav zoov tshav tsuag li lawm na. Ces zaj xwm txheej no mas kuv muab tham xaus tso tseg los rau li no xwb es vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa uas nrog kuv mloog thaum pib los txog thaum xaus no, mloog tag lawm yuav muaj lub dag lub zog mus khwv nyiaj khwv txiaj nyob rau tom ntej. Yog li ntawd, peb mam sib ntsib dua lwm zaj, ua tsaug ntau.